Ақтауда отан қорғаушылар күніне орай сарбаздар ән салғанда саптық әндер байқау өтті. Дәстүрлі шара бұл осымен 7-ші рет ұйымдастырылып отыр. Оған қаладағы 8 әскери бөлімнің 300 жауынгері қатысты. Әскери теңізшілер, әуе күштері және құрлық әскері, шекарашылар мен ұлттық ұлан сарбаздары сап түзеп рухты әндерді әуелетті. Байқауда Ақтаудағы әскер теңіз базасының нәзік жандарулары оза шауып бас жүлдені иеленді. Патриотические песни, они... Әскерилер үшін патриоттық әндердің маңызы зор. Әрбір сарбаз өз қызметінен бөлек ән айтуды да үйренеді. Себебі марш екпініндегі әскери әндер рухты көтереді, отан сүйгіштікке баулайды. Біз қатысушылардың орындау шеберлігімен қатар сап түзеп жүруінде сарапқа саламыз.